Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Aujourd'hui, nous allons parler du genre. Alors, sur mon site grammaire.lu, il suffit d'y cliquer sur le point 4, Nîmes les noms, et vous voyez ici le point 4.1 de genre, le genre masculin, féminin, neutre. Voilà. An da maache mer d'Säit e bësse méi grouss. Sou. An nach méi grouss. Comme ça, vous voyez tout. Alors, en luxembourgeois, on distingue entre masculin, féminin et neutre. En Hond, den Hond, un chien, le chien, eng Fra, d'Fra, une femme, la femme, en Haus, d'Haus, une maison, la maison. Vous remarquez au passage qu'en anglais, les choses sont beaucoup plus simples. C'est toujours a dog, the dog. Alors pourquoi le genre est-il important en luxembourgeois Alors ça nous permet de former le pluriel. Drei Autoen, masculin, drei Frauen, féminin, drei Hefter, neutre, trois cahiers. Vous remarquez EN au masculin, EN au féminin, mais ER au neutre. Le ER est aussi possible pour le masculin. An dann Adjektiv, bon, euh, les adjectifs épithètes qui se trouvent à gauche du nom, en neien Auto, eng nei Auer, en neit Heft. Neien Auto, masculin, eng nei Auer, une nouvelle montre, on met rien, en neit Heft, on met un T. Le genre est également important au niveau de la différence entre direction et position. Ech ginn an den Theater, masculin. Ech ginn an d'Schoul, féminin. Ech ginn an d'Zëmmer, chambre. Dat ass Direktioun, donc mouvement, je vais. A lo Positioun, Ech sinn an dem Theater oder am Theater. Ech sinn an der Schoul. Ech sinn an dem Zëmmer oder am Zëmmer. Je suis dans la chambre. Donc, le genre est très important. Ça, euh, vous le voyez aussi dans ce petit tableau. Am Däitsche si 34 Prozent vun de Wierder männlech, 46 Prozent vun de Wierder weiblech, 20 Prozent vun de Wierder sächlech. Donc ça c'est en allemand. Hein. Je sais pas si ces statistiques euh, valent également pour la langue luxembourgeoise, mais je pense que ça doit être plus ou moins identique ou similaire, on va dire. Donc euh, il y a beaucoup de mots féminins, un peu moins de mots masculins et finalement euh, peu de mots neutres. Alors, comment maintenant savoir si un mot est euh, féminin, masculin ou neutre Alors, malheureusement pour vous, il n'y a pas de règle passe-partout, mais il y a des petits tuyaux. De Genre vun engem Wuert hänkt heiansdo vun der Endung of, la terminaison d'un nom peut aider à déceler son genre, masculin, donc de Sekretär, de Millionär, de Kommissär, de Passage, den Triage, de Vernissage. Donc tous ces mots-là sont masculins et c'est la, la fin du mot, le suffixe qui peut vous aider à savoir si c'est masculin, féminin ou neutre. Donc, en l'occurrence, masculin. Dann äh, puer Beispiller. An hei den Auto, de Kino, de Büro. Pour ceux d'entre vous qui maîtrisent l'allemand, attention, en allemand, ces mots-là sont neutres. Chez nous, en luxembourgeois, ils sont masculins. Pareil pour den Zentrum, den Datum, den Album, de Wuesstum, de Räichtum. Alors en allemand c'est das Wachstum mais der Reichtum. Donc c'est pas toujours à 100% identique euh, avec l'allemand. Dann Transportmëttele si meeschtens männlech, les moyens de transport sont souvent masculins, den Auto, den Zuch, de Bus, de Vëlo, mee eng Camionnette, faites attention, il y a toujours des exceptions. Dann d'Wochendeeg, d'Méint, d'Dageszäite si männlech, sont masculins, les jours de la semaine, les mois et l'heure du jour, de Méindeg, den Dënschdeg, de Mäerz, den Abrëll, de Moien, de Mëtten, den Nomëtten, den Owend, mee d'Nuecht, la nuit, c'est le matin mais la nuit. Déi 4 Himmelsrichtunge si männlech, sont masculins les quatre points cardinaux, den Norden, de Süden, den Osten, de Westen. Wierder iwwer d'Wieder si männlech, donc sont masculins les mots concernant la météo. Wierder, ce sont les mots, an d'Wieder, c'est la météo. De Reen, de Schnéi, de Wand, den Niwwel, de Stuerm, le brouillard, mee d'Wollek, c'est nuage et chez nous c'est féminin. D'Autosmarke si meeschtens männlech, sont masculins les marques de voitures, en Audi, e BMW, e Mercedes, e VW, mee e Ferrari, eng Ferrari, dat ass net ëmmer 100 Prozent sécher. D'Gedrénks ass männlech, sont masculins les boissons, den Alkohol, de Wäin, de Jus, de Schampes, de Béier, mee eng Drëpp an d'Waasser, d'Waasser, l'eau, c'est neutre, Champagne, bière. D'Währunge si männlech, sont masculins les unités monétaires, den Dollar, den Euro, de Rubel, de Peso, mee d'Pond, féminin. Alors pareil, il faut regarder le suffixe, la fin du mot, d'Aarbecht, d'Gewunnecht, d'Heemecht, d'Fotell, d'Poubelle, d'Bäckerei, d'Metzlerei, d'Studentin, l'étudiante, d'Frëndin, la copine. D'Nimm vun de Beem, de Blummen an de Friichte si gewéinlech weiblech, les noms des arbres, des fleurs et des fruits sont normalement féminins, eng Dänn, eng Rous, eng Palm, eng Bier, eng Banann, eng Drauf, mee en Apel, masculin. D'Zuele si weiblech, sont féminins les chiffres et les nombres, eng 3, eng 11, eng 20. Neutre, pareil, regardez la fin du mot, e Medikament, en Argument, en Instrument, en Dokument, en Experiment, e Gesiicht, le visage, e Geriicht, e Liicht, et puis les mots en ma, en Thema, e Klima, en Drama, mee déi sinn och männlech, ils sont neutres et masculins. Les mots qui commencent avec ge et se terminent en s, d'Geméis, d'Gedrénks, d'Gestreits. D'Nominaliséierunge vu Verben oder Adjektiver, les nominalisations de verbes ou d'adjectifs, rechnen, d'Rechnen, hien ass net gutt am Rechnen, gutt, hie gleeft un dat Gutt an all Mënsch, il a la foi en la bonté qui est en chaque homme, dat Gutt, donc ça vient de gutt, schéin, dat Schéint, beau, ce qui est beau, dat Schéint. D'Faarwen, d'Buschtawen a verschidde Stoffer si sächlech, les couleurs, les lettres et certaines étoffes sont neutres, dat Blot, dat Schwaarzt, dat Gielt, den N, de B, den T, d'Glas, d'Holz, d'Gold, mee de Plastik, den Ueleg. Attention, intéressant, Weiblech Virnimm si sächlech, les prénoms féminins sont neutres, Ech gi bei d'Chantal, ech gi bei d'Madame Lopes, donc à l'accusatif et à l'nominatif on voit pas la différence. Mais c'est au Dativ qu'on voit la différence. Ech schwätze mat dem Chantal oder mam Chantal, on voit bien que c'est neutre. Ech schwätze mat der Madame Lopes, féminin. D'Nimm vun de Länner si meeschtens sächlech, les noms des pays sont majoritairement neutres, Lëtzebuerg, Frankräich, Däitschland, Portugal, Brasilien, avec article féminin, d'Belsch, d'Schwäiz, d'Tierkei, avec article masculin, den Iran, den Irak, den Nepal, de Pakistan, de Vietnam. Bei zesummegesatene Wierder bestëmmt dat lescht Wuert de Genus, Donc les noms composés sont ont normalement le genre du dernier élément nominal, e Jus, eng Piisch, de Piige, Jus, jus de pêche. Masculin parce que jus est masculin. Et puis quelques curiosités, opgepasst, männlech a sächlech, Eegentum, den Eegentum, d'Eegentum, männlech a sächlech, en Thema, e Klima, en Drama, Garage, männlech a weiblech, de Garage, d'Garage, e Renseignement, dat ass sächlech, c'est une information, dat ass wéi Element, mee dann de Renseignement, dat ass dann Information Desk, dat ass dann Renseignement. Mais ça c'est des détails quoi. Opgepasst och op de Suffix chen, den Zuch, den Zichelchen, donc ça ne change pas le genre, den Zuch, le train et le petit train, d'Haus, d'Haischen, la petite maison. Ça c'est pas comme ça en allemand. Dann am Däitsche sinn d'Brochzuele sächlech, mee net am Lëtzebuergeschen, den Drëttel, am Däitschen das Drittel, de Fënneftel, am Däitschen das Fünftel, un tiers, das Drittel. Dann aner Ënnerscheeder, encore d'autres différences avec l'allemand, il y en a plusieurs, hein, mais j'en cite que quelques-uns, den Tram, am Däitschen die Tram, de Plastik, am Däitschen das Plastik, den Auto, am Däitschen das Auto an de Béier, am Däitschen das Bier. Maache mer nach e klengen Exercice zum Schluss. En oder eng. Gesäis du en Haus? Ëss du gär Banann? On a vu, c'est des fruits. Eng Banann? Héiers du Zuch, moyen de transport, en Zuch? Kenns du e gudde Restaurant? Hues du eng Dänn bei dir am Gaart stoen? Dänn, le sapin, c'est un arbre, donc féminin. An da verbessere mer dat hei ënne riets, Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Fantastesch, alles richteg. Et il y a encore plein d'autres exercices et comme source, j'ai regardé une vidéo sur le genre en allemand. Voilà, dat war et och scho nees. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Dat war keen einfacht Kapitel, hein, c'est très difficile, je suis complètement d'accord. Voilà, c'était tout. Bis nächst Kéier, au revoir. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.